Хазна телевидение паза радиокомпанияның хакас редакциязында пу кӱн уғаа чапсых аалҷылар пол парыбыстылар. Хараң Адыкаевтің Алексей Кудачин Алтай Республикадағы ГТРК-ның тоғысчы ӧмезі. Хабарҷының оператор хонҷых Тыва чирінзер чорых тутчалар. Анда пу кӱннерде чоннар аразындағы «Ӱстӱ хӱре» тіп кӧг паза киртініс фестиваль иртер. Піди тоғасханда піске дее, аалҷыларға даа тоғыс оңдайларынаң ӱлесіп аларға, хайди даа тиңнестіріглер дее идерге хынығ полған. Іди Алтай Республикадағылар пу кӱнде пӱкӱлезінең саннығ телевидение пастыра кӧзідіг апарчалар. Спутниковый антенналар олар турғызылған кийнінең уже улус пісті кӧрбеҷек тістіктерін. А пісте хаҷан ла кӱн иңірдегі эфир чыххан кийнінде ол онҷа интернетке салылча. Улус пісті интернеттең пісті онҷа кӧрче тістіктер. Ал неде, городтың ічінде ол цифровой телевидениеге олар тізе онҷазы пісті паза кӧртір. Алтайдағы хабарҷылар ідӧк город-аймахтарҷа чӧріп, чонның халых культура чуртазын чарытчалар. Сюжеттернің матырлары аймах ӱлӱстіг кізілер. Кӧзіділче оларның тоғызы, сидіксіністері, чидіглері. Чииттердеңер алынҷа хынығ программалар тимнелче. Республиканың спорт чуртазы ідӧк тастыхти халбинча. Аалҷылар танығларынаң тіл хоостыра сидіксіністер ідӧк учурапча. Іди аалдағы чон видеокамера алнында туртуғып, чалтанып, чоохтанарға ынабин салча. Пірезі, тізең, пос тілін пілбинче. Городтың ічінде, халадың бойында піске кӱч полтырын улус пидерге. Алтай улус тізе бойлары паза не хучандарынаң хорғылаптыран, пір кизік улус тілін пілбес. Че анҷа даа ла чиит ӱйені алза, олардың кӧп сабазы алтай тілде уже пілгілебес. Онҷа орыс тілге кӧч парчатхан. Піске аны истерге таңнастығ полбаан, сах андағох киректер пістің тоғыста пол парча нооза. Піди чоох алызып, пілістернең ӱлескені уғаа тузалығ полған. Мынаң мындар Алтайдағы паза пістің телевидение редакциязының ӧмезі Тыва Республикадағы хабарҷыларнаң тоғазып, улуғ фестивальда тоғынарлар.